Horasma amang inang, ala mulatama ibadah permingguan arianon, mangarade mahita, tapuji tuhatta marede sian bukuede 112 ayat seda 1 tulu dia tulu jongjok kita non. Hallelujah.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo, jala namar mulia, jala akarabuni pahyana manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih juwama nasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaonna liat portibion, haleluya. Martangiang mahita. Ale debata situlusada, debata ama, anak dohotod di perbadia. Nama dok mauliate mahami tuho ala ditopa di palua jala di perbadia iho hami. Hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi. Sai ramoti mahami di bagasan permaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak. Pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami di hasusudani bohal nami, tu harajaumu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Mari dehita. Tangiho kamu ma patik ni debata di minggutta sadarion hima patik perjulu sahatu patik paupaton. Patik perjulu ahudo Jehovah debatam ninna debatatta ndang jadi marakup ahu bainommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan naik, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobbaon, manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona na dosugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasya siulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Ndang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam.
Ai dinonomari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baini do ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nei jala di perbadiai atong rak mahita mangido gogo sia tuhata ale Tuhan di bata sai pergugui mahami mangulahon na bar tupatik mi. Amin. Maredeita. Poti madu satta tuadupan ni debata mertangi yang mahita. Ali Tuhan debata pergugut na suatu jala amnai hujau hami do guarmu na bedia ala na targugut kami marningot dosa nami say merasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami namate jalana hehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami asi roham di hami say patok tong ma di rohanami roha hamola teo tuho o ton di perbadia pangapul ni namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binain ni dosa nami roma ho mangingani hami asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo perhitian dinasa asini roha sayunang tulak kami say tangihom mahami ho ali debata ama anak do todi perbadia. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa ay dang adong ibarnii ay sa luhud do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata alay akan nagabi pitor binayan ni basa-basa marhite siyan asini rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bain habangsa parasian marhite-hite hapursyaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredeita. Oh
tabigi mahatani debata turpuk epistel di minggu sadarion na tersurat di Sada Yohanes 5 memuka sian ayat sia dastu ayat 10 tolu tajahama marsika sorin. Ia panidangion sian jolma tajaloro alai sumurung do panidangion na sian debata ay panidangion na sian debata doon na hinatindakon na taringot tu anak nai. Jala oddo panidangioni, naung di basa-basa hod debatado tuhita, hangoluan saliling-liling na, jala di bagasan anak na do hangoluani. Rapita, ubain nahu surat akai tuhamu, akan porsea di guarni anak ni debata naing boto muna naung dihamudo hangoluan na saliling-liling na ido saatna mertua do akka na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari deta. Tahatidak ko mahapursiautai, songon na hinatindak ko nidongata sa hapursiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imanetumun si Maria, nagabe-gabe sa tondi perbadia, adorang soal bubuhan. Ido tuhata na tumanu bernit di pemumuan silatus na mata terpajal do ibana di hau pinar silang na tua turun ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manait surgo lau hudul tu siamun ni debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani di sime ibana pamemula so tanoon menghumi halak na mengulu dot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria tu Kristen akan nabadia, do dasan ni dosa, do datai namandok, mula mengulusu dang ha nong mate, do dengan nasura suda. Amin. Tabigema kor ina Kamis.
tabegema titing namasa di huriatta. Tikting Minggu 26 Mei 2024. Romawi Sada, Goar ni Minggu. Goar di Minggu Sadarion ima Minggu Trinitatis, lapatanna, hato lusa daun di debata, dohot topik Minggu, nabadia, nabadia, nabadia do debata, sebaut. Romawi 2, Tikting nama ragam. Sada, pertukaran mimbar PGI wilayah. Sadarion Minggu tanggal 26 Mei 2024, Persekutuan Gereja Indonesia Wilayah Banten, Patu Pahon pertukaran mimbar PGI wilayah, nama kobasi permingguan Minggu pukul waluip di HKBP Tangerang Kota, Ima, Amang Perdinan Tambunan MTH, Sian Gereja Persekutuan Okumene Harapan Kita, Jala Borhak Doamang Padita Dr. Budianto Silitonga, Makobasi di Gereja Kristen Okumene Tangerang masuk pukul siawi. 2. Padidion Nabadia. Sadarion Minggu tanggal 26 Mei 2024 di Parminggu pukul 10 sadawib di Patupado Padidion Nabadia tu 2 halak ianakon di huriatta ima Kehaulani Isabel Selenia Siahaan 2. Rian Nasarepin Pardede. Tolu, permingguan keluarga. Di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 di Patupa Huriatta do permingguan Minggu keluarga di Ganup permingguan. Jala di Patupa do Papungu pelean keluarga marhite amplop naong di parade Huriatta tu Ganup keluarga. Ima lau tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudulam ma nasa keluarga, tapasahak ma pelean sada A, sada B, adorang sojamita, jala pelea 2, dohot pelean keluarga marhite amplop di pasahak ma tujolo duksipul jamita. 4. Tim multimedia dan sound system. Sadariom Minggu tanggal 26 Mei 2024 pukul 8.30 di Patupado pertemuan tim multimedia, tim sound system, perwakilan seksi sekolah Minggu dohot pengelola gedung Sopo Saroha, nama ringana di gedung studio lantai 2, Nani Uluhoni, sekretaris Huria. 5. Retreat Punguan Ama Huria, di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 25-26 Mei 2024. Di Patupa Punguan Kor Ama Huria HKBP Tangerang Kota do retreat di Pilla Sondarma, Bogor, Nani Uluhoni, Padita Resort. 6. Kebaktian Padang Inahanna. Di hari Senin tanggal 27 Mei 2024 di Patupa Punguan Inahanna do Kebaktian Padang di Darmawan Pak Sentul, Bogor. Nani Uluhoni Bibel Pro bertauli hutauruk. Sayang giat maulauni tau hasangapod di Tuhatta. 7. Kebaktian Padang Remaja dohot Naposo Bulung ni HKBP Tangerang Kota. Di hari Sabtu tanggal sada Juni 2024 di Patupa do Kebaktian Padang Remaja dohot Naposo Bulung ni HKBP Tangerang Kota. Nani Uluhon ni Inang Padeta Romauli Siahaan STH maringanan di Santa Monica Resort Bogor. Tusude remaja do Naposo Bulung nanang madohoti ulauni boima Pasurato dirina tu panitia melalui nomor 081194790014 Talia Simatupang dohot 081289859683 Andre Silitonga. Batas pendaftaran tanggal 26 Mei 2024. 8. Family Gathering Week Sabtu lalu. Di hari Sabtu dohot Minggu tanggal sada dohot 2 Juni 2024 di Patupawik Sapladulo Family Gathering nama ringana di Hotel Bukit Indah Puncak. Nani Uluhon ni Parhalado Week 18. Sayang giap mawa ulauni tau hasangapod di Tuhatta. Sia
Pelantikan fungsionaris resort. Nah di hari Jumat tanggal 24 Mei 2024, rapot resort HKBP Tangerang Kota nung mamilit fungsionaris resort Tangerang Kota periode 2024-2028. Pelantikan di Patupa di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 di Parmingguo pukul waluip nani uluhon di Padita HKBP Resort Tangerang Kota. 10. Program tahun okumene inklusif. Hobar tu rapot panitia tahun inklusif. Senin tanggal 13 Mei 2024 diputuskan penggalangan dana sian eksternal dot internal do mutusi di Patupado pembuatan kupon dot souvenir. 5. A. Kupon saplima lebar harga per kupon 10.000. B. Kaos 300 piece harga per kaos 100.000. C. Payung 200 piece harga per payung 100.000. D. Ulos tanpa bordir 380 piece harga per ulos 1 juta. E. Handuk 200 piece harga per handuk 100.000. F. Pin biasa 100 piece harga per pin 100.000. G. Pin emas 25 piece harga per pin 5 juta. Hobar 2. Hobar tu program kerja panitia okumene inklusif ganu puip papung hodana tok ripe tu pesta gotilon minimal 1 juta per kakak. Dipangidohon matu sude ruas asa parsidohot partisipasi tu programi. 1. Parhusoron situawik. Mamuk kasadarion Minggu tanggal 26 Mei 2024 nagabe situawik wik 30 tolu ima situa doktorandus Dorlan Siahan manggatihon situa Dr. Edison H. Manurung. 2. Nasorang. Di basa-basa hotuhat tado A. Sadadak danak bawa di keluarga ni Amang Johnny Erikson Pakpahan Inang Melda Pohi si Hombing. Nah di hari Jumat tanggal 10 April 2024 week 27 energi 1730. B. Sadadak danak boru di keluarga Niamang Sumitro Sumartono Simatupang. Ina Liana Rahayu Siahan. Nah di hari Jumat tanggal 24 Mei 2024 week 2 energi sada opat sia. Hipas dodak danahi rap dohot natorasna. Tolu ruas namodding. Nung ngajumolo marujung ngolu Amang Hulman Panjaitan umur 40 tahun. Nah di hari Selasa tanggal 20 Sada 2024 sian wik walu. Debatama nama ngapuli sude keluarga na ditinggalhon. 4. Hona ruhut parmahanio dohot pamisangion. Mamukka sadarion Minggu tanggal 26 Mei 2024. Hona ruhut pamistangio dohot parmahanion keluarga Niamang. Rian Jeriko Manurung, dohot Inang, Indah Sriwahinu Lestari Gultom. Wik 20, energi sadapitu tolupitu ala sorang dak danak so ditikina. 5. Piket bulanan. Piket bulanan tu bulan Juni ima Inang Bibel Pro bertauli hutauruk. Onom, ucapan selamat. Full timer parhalado sude ruas ni HKBP Pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun pardongan sarepeon tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala tugu hapor seaot di bagasan Tuhani. B. Tu sude akar ruas na di bagasan parsahiton. Anggiat ma dilehot tuhatta hahipason. Songoni matikting di minggutta sadarion dia katiting naso di jahahon hami boy mata jaha di buku acara digital molo adong akan nahurak takas di panurat tono doh di pajahon boy ma di patakas tu parhalado di wilik tabe
manang tu sekretariat ni gereja ta ditiki jam kerja, sai di pasu-pasu tu hatta mapakobasion ni huriatta, jala di pasu-pasu manang perhalado dohot ruas, laho patu pahon akka ulau di huria, bain sangap di guarni tu hatta, Horas. Di nama redde hita, sian 114 lastapa sahama punguan sedaa sadabi. Amen.
Idam ini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti akka ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahina holongan horasma dihita saluhutna. Horasma masuhi minggu Trinitatis. Hatani debata barita nauli dihita di minggu Trinitatis. Ima nadienet sian panurirang Jesaya biduonom mamuka sian ayat sadaro di ayat walu. Songono di dok hatani Tuhata hujahaha mema dihita. Di tahun hama mati ni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habang sana tibo jala namar mulia, jala akar rabbuni pahianna manggohi bagas joro. Jongjong di atas nasuru-suruan serapim, akka namar habong onobbe, dua makukupi bohina sida, dua makukupi patna sida, dua makabakon nasida. Jala marsijuan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaonna liat portibion. Jadi humut talama akka ujahan ni tiang sian suarani nama ju, jala gok timus joroi. Dungi hudokma. Marjia maau. Nunga maguau. Ai jolma para bibir naramudwau. Jala di tonga-tongani bangso para bibir naramun au maringan. Ai nunga di da kamataku Raja Jehovah Sebaot. Dungi habang masada sian akka sur-suruan serapim maddapot tonau. Jala di tanganna sada batu arang nagara, nabinuat nasial langgatan doh gacip. Jadi di jama ma pamangakku jala di dok. Idama oddo nama jama bibir ni pamangammu, pabua naung ni ucat utangmu, jala naung hinukupan dosam. Dungi hubegema suarani Tuhani nama dok. Ise do suruh honokku, jala ise par dalan nami, jadi nikuma disodoau suruma au, olak nima sahakna. Huriani Tuhata hubahen tema ni jami tahun pajawota. Panggilan kita. Ahamanani dokna tuhita saluhut nasian panurirang Jesaya biduonom ayat sadaro di ayat waluon. Taringok tu pajuwotai. Na parjolo ima. Di bagasan partikian nato tudo pajawota. Adong do awal ni pajawota panuruon na tuhita. Adong do airna. Tu partikian nariko di rohani debata di partikiat tahun di sido hita di jo. Pada zaman tertentu menyapa waktu tertentu mamaritahon Tuhani tu generasi tertentu. Ido pajawota. Alani akkajol mana di jauh taha rajumi do hitau sude nunga di jauh. Akana porsea naung di jauh. Di jauh tu heluaon. Di jauh dohot mamaritahon barita nauli. Alani panuruon pasahat barita nauli. Dakkolat tu sisian na 12. Di jauh hoddo tu hita sude borhat mahamu barita hokkamu ma barita nauli tunasa natinoppa. Sude akkana toras di jauh
dang boy lalap. Adong do partikian ikorrado na toras ditiki sekolah minggu do pianak konna. Seperti orang tua yang membawa ke dalam baptisan hari ini. Ada saatnya, jika waktu itu terlewat, dan diradoti imana masa sekolah minggu nai, maul nama membubai, susah berubah menjadi lebih baik, karena waktunya sudah terlambat. Ada waktunya bagi orang tua memperhatikan anak-anaknya remaja, memperhatikan anak-anaknya muda-mudi. Jika itu terlewatkan, menantilah tangisan dan penyesalan. Adong do waktuna. Alani do sengaja do dibain pada waktu khusus do di Jou si Jesaya. Di Suraton. Di tahun hama mati ni Raja Usia, huida Tuhani huddul di atas habang sana tibo. Bahasa dang ditiki mangului mana di Jou si Usiai. Atau tahun sebelumnya, atau tahun sesudah itu lagi. Alai di partikiani perlu di debata. Hita dohot semua rahon. Memberitakan. Di partikiat tabi kita disuruh Tuhan untuk mendidik dan juga mengajar anak-anak kita. Berkhotbah juga bagi sekeliling kita. Jika waktu itu telah berakhir, dang perlu behita halak nama jowonna. Molo saunari hita di Jou, dang tapar rohahon, tapar meap-meapon, kita tidak penting lagi bagi Tuhan. Go sisuronna, marsogo akan asing disuruh. Dan kita telah menjadi menyesal. Alani dakolan tunatoras nama buat dana padidion sadarion. Kita semua yang ada anak-anaknya sekolah minggu, jangan lewatkan waktu itu. Taruhon. Parrohahon. Yang mempunyai anak-anak remaja taruhon parrohahon. Muda-mudi taruhon parrohahon. Molodung denggani tabain. Borhak nasida mangarato. Dao sia jolota. Ingatlah firman Tuhan telah menjagainya. Firman Tuhan telah lebih kuat membentengi hatinya. Dan terap sibolis be siat Tuhanna. Perhatikanlah waktu itu. Napa duahon hurian itu hatta napi nabuana tuhita ima debatana sunbadia do nama Jou hita. Bukan siapa-siapa nama Jou akana persea. Alanido di surat do dison. Sagari suru-suruani dang manahan mamereng ibana. Alani dua habong nama kukupi bohina sida dihukupi asa unang langsung tatapan muka dengan Tuhan. Dua makukupi pakna, dua makabakon nasida satong boy habang. Huida Tuhani ninna si Jesaya. Dihaliangi suru-suruan serafim. Jalanani dokna ditikina makaliangi ima. Nabadia do Jehovah Sebaot gok hamuliauna liat portidion hidok muse jadi humut telma akau jahan ni tiang sian suara ni nama Jou jala gok timus joroi yang memanggil kita nama Jou Huriana, dan itulah gereja persekutuan orang-orang dipanggil bukan dang sinomen sema Jou hita dan pan asel dan lain-lain. Dan bukan pendeta-pendeta yang lain juga yang mengundang kita. Nama Jou hita, gabe huriana, gabe gerejana. Dan parhalado, dan juga bukan orang tua kita. Tuhan yang memanggil kita. Debatanan sun sangapido, debata situlusadaido nama Jou hita. Nabadia situtu. Alani panggilan kita bukan murahan, tapi panggilan yang termahal, yang tidak pernah bisa diberikan oleh dunia ini. Itu nama Jou hita. Banggalah kita dan bersukacitalah kita tatkala kita dipanggil.
Surat ni di jauh si Jokowi ba. Pada tamaridu pro doho tuistana marsogo da jam 10 manogo tinang asa tahu si jamonom. Begitu bah. Aku ngahu bereng. Tikiro Jokowi ya tikiri medak kami. Bah akan apa sebulu ngakaina ngaisihi. Jam 2 pagi di dokoro, jam 2 siang di dokoro, jam 6 pagi ngaisi sudah sabu jono. Nanggo pala holam berberis du sini lewatan nih. Mudah-mudahan di jalan do isapat tok kausi. Molo tu sikola isapat tok bukui. Ini bukan kepada beberapa orang saja dipanggil. Hitau sudah di jauh. Aineng panguluan na jol masa sudah, neng doho sudah. Dang songon parmiaman tiki danahi isena doho rotuson isena sodoho laos yanon. Anggo Yesus tu hatta rohamu sudahin nado. Padahal yang memanggil kita itu nabadia, nasun sangap, parasi roha, na boy mangalihon surga tu hita, na boy mangalihon kebahagiaan yang bisa membuat kita berbahagia melihat anak-anak kita. Hai gabe parholong nasida. Yang cinta sesamanya, cinta orang tuanya, cinta Tuhannya, cinta hidup suci. Ido nama jauh hitai. Imana tarayahon di mingguon. Debatana sunbadia do. Debatasi tolusada nama jauh hitai. Nah patuluhon hurian itu hatta diperlengkapi do najinouna. Dang holani pabor songoni lau mahamu. Alai ditikina mangokuhon hahurangan na si Jesaya dang tewau. Narota doau parbibir naramud doau. Amai dok. Ibuat maapi nagara. Isuru-suruan nai sada sahalak. Ibai matu pamangan nai. Nalamar lapatan disucikan. Api papi tahun membedakan mana tanah, mana emas murni. Mabahin gabe emas murni, kuat juga secara iman. Dan kita menjadi kudus, ipabu ahon nasoboi hita badia siat dirita sadiri. Alai naung diparbadiai do hita. Allah yang kudus itu melalui roh kudusnya telah menguduskan kita. Habis itu honota. Dang boyau Tuhan parbibir naramud duau. Unang bedok parbibir naramuko. Ungai perbediai di bata. Alai molorotu hatta majou hita songonani dok ni barita naulion. Tau kuhon ma sudia kadosat tadok hahurangata. Alame mangi do hita tutu sianna sutau do hita. Tapi saat kita menyerah, saat kita tunduk dan mengaku diri, saat itulah Tuhan juga membuat kita menjadi lebih dimampukan. Molotadok kita nagali-nagali doa Tuhan na pargoguan na do. Molotadok na sobadia doa Tuhan perbediaan na do. Dihamuna kamanami do inanami, siapa yang bisa menjamin? Molo napistar bapak na doho omakna, anak na gabi burjumar pangalaho. Doho mesti dipastikan menjadi pistar. Alaya dong do, jala rata-rata. Bangso batahina jolo, tangi bawa majah, apalagi akaina. Gue tahu tahun 60-an, nagudangan do piak kaina na mangulu tangi bawa majah. Ya ada dong cerita, tu baru pani siadai nang, ala na umakku tangi bawa majah, jujur. Ale horwa dong masadai nai, naung adong bukwid dina, ibu emma bukwid dina. Tersongonod dunian kan so tersurat. Alay bagaimana mabuti at termaridi. Habis memang alam si botro majah. Bayi mapabuahon. Sada contoh may rupani, tangi boto hiyam majah. Tapi di dalam iman yang baik,
yang selalu mau belajar, selalu mau datang untuk dibentuk Tuhan. Nah, sida boido mengajari anak kona menjadi berbudi pekerti, mempunyai kasih. Aka ama pesongoni. Anggo secara etongan nijolma do apa yang disampaikan dia nggak tahu apa-apa. Majahas sunabui. Alai holariko di imana hatani debata, saya di hapadoton, roy mana tua kapersauran yakana porsea, dia menjadi mampu untuk membentuk hati anak-anaknya juga. Tuanina yanui, doho amanianui, bahorwa, imada pangalahoni anak nai, patu nate, toman, aimanian parumekwinna, imanian helakwinna, marsita-sita. Apa yang membentuk itu? Haporsiaon naido, pangauhonon na dihatani debatado, praktiknya di tengah-tengah kehidupannya, do haoloon, adong tiki mangajarhon. Si Jesaya di son di paudu do dirina, di do dang tahu Tuhan. Ada waktu menyadari diri bahwa dari dirinya sendiri dia tidak mampu. Diperlengkapi Tuhani doakan apinilitna. Alaihi taos sude olo mahita diperlengkapi. Taparade ma dirita. Tahasi holi ma diperlengkapi. Talehom mati kita untuk diperlengkapi. Taharohom matu Tuhan untuk datang supaya diperlengkapi. Unang suadong tiki madapot tu HP sairana suarga. Tapi kita buat lebih mahal karena itu memang yang termahal. Purjudo Tuhatta si Jesaya na mangarajumi diri naibe na sotawi di patau Tuhan itu. Alani itu hita saluhu nana pengudison unang tadokon dang tawau. Realita na sudena sana di jauh nadong di barita nauli siap pada narubi dok pada nebaru dang adong madokon au do tutu na cocok. Angguau pasma di jauh. Simu sama dokon daku boto makatain na dok. Unang mau suruh. Si Jeremia madok bajar do peau unang ma. Si Jesaya madok dison pardosa duau. Narotakan pamangakku. Tapi semua diperlengkapi. Ipa buahon sebenarnya hitau sude dipatau do. Kita semua bisa, kita semua mahal. Molo tuhatai napatauhon. Aka nelayan na ditahu Galilea ipi gawi panurak na luar biasa do. Pengkhotbah yang luar biasa do. Dan bisa menjadi kemana-mana. Menjadi duta Allah. Melampaui pulau dan benua. Dipatau Tuhan itu. Nah perpudi huriani Tuhatta. Molo di jauh Tuhani hita. Tau dukom ma mangoloi. Unang tajua. Si Jesaya madok dison. Uju di jauh. Disod doau. Suruma nang au di ayat walu dungi hubegema suarani Tuhan ina madok ise do suruhonokku jalaise pardalan nami jadi nikuma disodoau suruma au huriani Tuhatan ahina holongan arahni minggutta saunari dimulai sian Pentakosta naung tarayahon di minggu nasalpu Molodung Pentakosta, penekanan yang selalu disampaikan adalah untuk ikut mengabarkan Injil. Alanido mulutaja HP Matius doa kabukuna asing termasuk ulaun ni apostel bidudua na di hari minggui nasosaha do tusi ayak nai. Ada orang somanai kibana tu banua gijang di buku Matius di dokma lao mahamu podehamu masaluh bangso di jala ajari hamu manasida.
Beritakanlah Injil kepada segala makhluk ninna di Markus. Molo di ulaun ni apostel lao mahamu baritahu kamu ma barita nauli i Jerusalem, Judea, Samaria, sahak tu ujung ni Portibion sampai ke ujung bumi. Alani disuruh mahitai kobor hak marbarita nauli paling parajolo di ring pertama, ring Jerusalem, ring keluarga. Amadohot ina memberitakan Injil. Baru petuna humaliangna keluarga yang lebih besar, lingkungannya. Baru di tempat-tempat kerja kita, di perjumpaan-perjumpaan kita. Ulau barita nauli, ulau ni hita sudedwe. Dang holan ulau ni pangulani huria. Bahasa ala sudedo hita naung dapotan. Barita nauli di akan dapotan di barita nauli dia berhutang untuk mengabarkan Injil juga. Dung melua hita di paborhat asadohot baluahon marhite barita nauli i. Utang tado lao pasahat ni. Borhat tita. Karena waktunya terbatas, waktu kita terbatas, anggo waktu ni Tuhan tadang terbatas. Jika kita tidak melakukannya sekarang, bukan waktu kita lagi, waktu ni halak nama. Di partikiat taudo hita dejo, semua ada waktunya. Adong do waktu ikoro tu pertanyaan. Ada waktu usia-usia tertentu apa yang harus dilakukannya. Ada waktu-waktu tertentu yang harus disampaikan, bohado cara tu si. Marasing do cara manogu-nogu anak koniba molo sekolah minggu. Marasing do cara manogu-nogu anak koniba tiki remaja, naposo bulung. Marasing do cara ni natora anak kontu natoras molo dung lammetua. Molo dung tiki marumur 40-50 atar gogope suara jonni namai. Molo nung marumur 70 non gogo suara tasik doi tadang dia lusia leolor tangi si kamarna. Ada waktunya. Jadi kita memperhatikan, mengabarkan Injil pada waktunya, pada waktu yang tepat. Karena saat-saat waktu yang tepat itulah kita diutus oleh Allah yang Maha Kudus itu. Hurian itu hatta bisa datiki adong ma'ama. Mulai siap posoon, molo didokon marpungu majoi gareja na dangadong tikiku. Mangoli may mana masuk mahotu koramen na dangadong tikiku. Aktif dope. Tubuh kanak konna taruhon akanak komi marsikola minggu dangadong tikiku. Jahahon hatani debata nanggo pala sehali seminggu di jabumi tu yanak komi dok keluargam dang adong tikiku. Dung lansiai mana masuk ko tu lansiai marpungu. Sadisiha mu marsaur dang adong tikiku. Jepe ma tiki moding mamatai masama pajuwon Tuhan uluan nasaliling-liling na. Sudah mama mereng di buku panuratan tarsurak dogar na manang nadang. Ijaha amat tema akka guar ni dongan nadong disi. Hape guar na dang adong. Isuk kuni mana ma Tuhani bahasa dang adong guar huinna. Ro Tuhan tema do dang adong tikiku manurat. Tang sangat tikina. Alani pos doro hatta di pajuan itu hata na sunbadiai dang holan pamangata madok di sodwau suruh manangau alai di parak tekni ngolut tapi mangihutton mangudukon dohot mangulahon di sodwau suruh manangau. Amin. Martang yang mahita.
Aliamang pardingkan basa hupuji hami maguarmo. Mauliate madipadjo muna tu hami. Dakkola si Jesaya nari juho. Surya kanaung tardi di tu guarmo ido padjowon nami. Gabe pamatang ni Kristus. Na di jauho do hami ubain gabe doho tu parsauran parpunguan ni akana porsia. Di pajong joko doho gabe ruas ni Kristus marahite huriam. Mauliate mari pajuon nong saha tu hami. Dang tamani kami di jolom ala pardosa do hami. Godang do Tuhan najat di roha nami siat diri nami. Alai di au duhon do pangokuon tu ado pammo di jakoko do hami. Di hapor siai roha nami doho naung diburi ho hami siat dosa nami. Naung di parbadiai ho. Jumolo do hami di jou doho di parbadiai ho dungi di suku koma. Ise do suruh honokku. Unang maholas si Jesaya na mangalusi alai hami sudena pengurison mangalusi. Ini aku Tuhan, utuslah aku. Pabor hak mahami Tuhan, jala papos marohanami naung di paragugoy ho. Sagabe doho tami mabaritahon haluaun. Asini rohani Yesus Kristus. Di keluarga nami jumulu. Tunahu maliak kami. Sania asaboy hami borhat tuak kalua nadumau. Jumulu mamonang hatami di japunami. Di sima hami mardame-dame doho marlas ni roha. Ala suri hami parangehon parange nabadia. Ala nabadia do Tuhan nami. Marhitehon dengan basama pala di minggu hasito lusa daonon. Rohami tumangyakon akan waholongi hami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Dohot parhalado ni huriam. Amanami bangun Guspanto situmorang. Inanami tinar situmorang. Amanami situa Jackson Tambunan. Inanami nyonya sitanggang rotua boru sinaga. Rina sondang masniani butar-butar. Bonar Herri tapubolon. Theodorus Samuel Goklas Sianipar. Miguel Sakti Nababan. Troy Darren Bonardo Sumampo. Noah Eliza Hisar Sumampo. Alek Rajoki Immanuel Opusungu. Anaya Briel Sitorus Pane. Carlos Marusaha Aritonang. Inang Nyonya Simanjuntak Roida Boruna Pitupulu. Stephen William Simanjuntak. Amanami Yansen Simangunsong. Regina Christine Simorakir. Jeffrey Si Matupang. Dulu mana sidali amang pardingkan basah. Napea di rumah sakit. Marsahit. Dohot na pemulihan di Jabu. Kanu marsada-sada. Dang margogo hami siat diri nami. Dang margogo keluarga. Alani hupasahat tami matu ado pammu sasudi. Lasitutu rohanami tumangihon hatam. Dina rona marsahit tu ado pammu madok. Ale Jesus molo nauloho tarpamalupo doau. Dia lusihodo Tuhan madok labok situtu hatami naulo doau. Di jamahodo nasida. Di dokko masak kababa malum maho. Songoni mapatu akan waholongi hami. Dokma naholo doau. Roma ho marhite dengan ibasam do asini roham pasu-pasuhon maka dokter do takka para tenaga medis na patupahon pengobatan diagnosa penyakit tindakan-tindakan operasi saluhut nama tahena di patu padalan hamalumon saya pasu-pasu maparu baton ape hom matangamu madok malum nasida asima roham pasu-pasu madoh surya keluarga samargogo
Sa ilehon hahi pason do gogo namar lopi gada sa di bagasan hahi pason nasida merawat. Barmudu-mudu manasida ho manasumarihon mama sumasuk ka naniula nasidai dalammu mangalehon tu nasida si panganon doho dalammu papor hak nasida tu parubaton. Sang songonido akana marsak nadong na haci di bagasan rohana lungun ni roha. Say homa na mga puli, doho na maparguguihon. Homa na paborhato kami, madalani ngulo nami di bagasan pos ni roha. Ati adong na marutang, aliamang pardinggan basa say pasu-pasu ma na niulana. Saboy na sida malua siyan utangi. Akaya nakon naso marhaso hotad do penaung tang di pamatang. Say patuduhom matu na sida si rokap ni todi na makaholongi na sida nahi na holongan na. Karumah tangga na masihol di hatu tubuh ni anak dohok boru. Ape hom matangamu mangalehon parbue ni hajol maun tubortian yak kaina nami di tonga-tongani keluarga. Ti adong nasida na hurang hi pas pamatang na. Saitonun manasida Tuhan ganu marsada-sada. Pauli-uli ma pamatang nasidai asa tung talup nasida dapotan parbue ni bortian. Jupangan hatu tubuh ni anak dohok boru. Godang doa kaparuk kilon ni ruas ni huriamon doa kaparhaladom ganu marsada-sada. Ali amang pardenggan basah say tangihon ma anggu-hangguk doa akailu-ilu ni akana jauh-jauh tu ado pamu. Jala pasahat mai ho mana mangalusi ho partu denggan ni basam dohot alani guaramo. Marhiti Yesus Tuhan nami. Amin. Huriani tuhatta marit demahitahut pasahaton pilihan dapat duahon.
Imani Tuhata masuk mahita tu acara padidion, tabuk kabima buku acara ta halaman 4. Marede mahita sian nomor 147 ayat sada, uju marede jongjong makan atoras. Manami na di Banwagijang, narodohami tujolom mabuan kadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anak komu, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangiahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Atau kamu akadongan nama buat dak danak sidi dionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ni nama doa kasih sianna, podai hamu masaluhut bangso. Jadi hamu manasida tu bagasan goar ni dia bata ama, dohot anak, dohot tordi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni itu hamu. Jalai ingot ma, saya nadong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangisen aporsia dohot ni di dapotan hanguluan. Alaina soporsia honauhum sogot. Tangi hok kamu madoh atani debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picanga kasih si annai mana mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loas samu maka danaki ro tuau. Unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songonido hara jaun ni debata. Natutudo na hurokot tu hamu, manangise pe anggo sosongo dana kibana, majalo hara jauh ni debata, dang bongot ibana tu si. Dungi di haul maka dana ki, dia pehom matangan tu nasida, mamasu nasida. Di hamu akan atoras ni danak si di dionon, hati dakok kamu majolo, hapor siautai. Dari patuluhon. Pai mamula sogok tu tanoon, mangolu. Atau ngalusi hamuma hata nahusuk kutonon. Na para julu. Dipangido hamu nuaing di dion danakon. Tubagasan ni nahina porsiamuna. Napa duahon. Beha. Naolo do hamu mamudai anak komunon. Asa diboto jala di ihuton nasida hatani debata. Na patuluhon. Naolo do hamu marsuru nasida tu gareja. Dohok tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahak manasida tu debata
marhite-hite padirion nabadiai Roma hamutujolo sasa keluarga. Ale Rianna Serafina Pardidi Hudidi mahotu bagasan guarni di bata ama dok tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dok tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Didongani Tuhan di bata maho di habo bongot mon Tuhara jauh ni di bata ro di saliling ni lelengna. Amin. Ale kehaulani Isabel Selenia siahaan. Hudidi maho tu bagasan guarni di bata ama. Dok tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dok tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Didongani Tuhan di bata maho. Di habo bongot mon Tuhara jauh ni di bata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Jongjong mana Torres. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akada dana kotuho. Jala di jakokoro nasida gabe anak kommo. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk nasida tuhuriani halak Kristen. Di tanoon, jala gabe panean di hangoluan nasaliling nililingna. Asi maroham, dohok diak kanatoras nidak danakon, sai pargogoi, jala ajari manasida manogunogu dak danakon tuho, asarap nasida taruli, diak ka artani harajaumu. Amin jongjong mahita saluhutna. Marid di mahitasian nomor 145 ayat 3. Tapasa mapiliat tatu tuhatta. Ali di bata manami na di banua gijang hodo harorwan saluhut silehol lehon nadinggan do nasauli basa na mauli utus. Hupasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marahite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami matdok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ia manami na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaut malo maniroham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion hangoluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasar dame jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Itu hatta aladong nyanakon ni huriata na terdiri tujolo ma nasidata jalang jadi tujolo ma majalang jongjong ma di jolo doakan atoras nama buan nyanakon terdiri.